Dakkel launay adlayaw parit Tabuk City, amay payan iti Asian Clean Tourist City Award, iti Asian Tourism Awards 2026. Proud dapay ang mabigbig ang modelo, kadagiti daduma a syudad iti Pagilian. Daytoy, ti detalye. May sa abalidasyon iti nainget a panangipakat iti kabelan ti Tabuk para iti promosyon, iti sustainable tourism, ken panang taripato iti aglawlaw, iti panakabigbig na iti makadwa a daras kas Asian Clean Tourist City Awardee, iti Asian Tourism Awards 2026. Dakkel launay adayaw para iti syudad, sigun kini Office of Tabuk City Tourism and Cultural Affairs Head Arlene Ethel Ojem, tinasao a pamigbig. It means a lot to our community, showing we are on the right track. This award inspires us to keep pushing for innovative solutions, engage our stakeholders, and showcase Tabuk's unique cultural and natural attractions. We are proud to be a model for other cities, and this motivates us to keep striving for excellence. Tinapintas nga adangda para iti panangpaduras iti turismo, kan tinaydumduma a kultura iti syudad dagiti sumagmamanulaeng a makitkita na arason no apayan na bigbig na. Tabuk's winning edge lies in our holistic approach to tourism development. We have invested in infrastructure, community engagement, and environmental conservation. Our unique blend of cultural heritage, natural wonders, and adventure tourism opportunities sets us apart. Inayon na dakkel a banag pa iti natibker a partnership da kadag iti local stakeholder ken ti commitment da para iti sustainability, innovation ken community involvement anang bukal iti nasayat a tourism ecosystem arason iti panagbalin ti Tabuk as standout destination iti Asia. Napuan kay papananmet para kini Tabuk City Supervising Administrative Officer Rain Sanol, a focal person betlang iti Asian Clean Tourist City iti panakaragpat da iti Asian Standard. City government of Tabuk had quality when it comes to poverty alleviation, when it comes to climate change, or yung battling climate change, and syempre, yung commitment natin sa pag-improve ng local livelihoods. The awarding ceremony kat maangay inton January 30, itaatawan sa Cebu City, kagiddan iti Asian Tourism Forum.